Бүтүкүнөн күндү караччыбыт. Сага телевинтегер саамы мен неге сүбөлөрдөх ашыттар бири битен сагылыбыт. Билдерин кутуп бири битеге биге улустарына хаҗамыт талбатланна хаҗамбутын сергебитин кетере. Эмие бистебит. Окурдук виснанан вакадиан биге кампания битерени бут акция тигер. Коластан төмүгүнөн кыйны хетеспит нелекке. Тынчтан такса километр аяннамы биге Сунтарлухун бүлүчэн нелегер ылжыттыбыт. Билдерин кутуп бу нелекке 500 агуон 2 киголор. Бигинин бирге болу. Маринуй дурга бия ха дух надо не вовсе, не? Маринуй дурга бия ха бу перец черный были дух надо. Ага, то были у нас деревья тело. Вон на гвоздика надо, куркума надо, тимин надо. Мана вала на двате имбирь, бутусхут. Перец красный. Он это рылы будем брать. Он это сахар надо. Масарыла, уксус надо. Кариса надо вон. Это нагалека? Это чеснок надо было. Чеснок так. Чеснок. И фидолька. Чеснок надо. Ты мне лук им бикать будем? О, берет тем берет, где мне вехать на хаянда лук кать бачу. Тогда дай мне интернет. Короче, теперь были нератарии, там бастан, были на туре бен, джекер генит на халлерка. Ага, джекер генит на были нераты. Мин веем, были шанга, осколны битербитым. Кер генит, мы были шанга, битербиты, кем бирк верем их пит. Бирк ласка. Бирк ласка верем их пит, ага. Был бегон сулбу полар. Бегон буквы. Гуах. Осколны битербитым. Осколны битербитым, ага. Осколок, они там уланды, да, медучилища, кирен баран, были семейным обстоятельством, где вы кудук, келан халбута. Он там, он тарга, бутовой, только вот комбинат кулелявтым, ванан, он тулар бутым. Еще я что-то латим потапа, мне кулай день. А еще я дегулай это, олвер петамигин, он и меркурий, мая, едем варта. Это он алтахаллаха был. Кергемен като холбас потом. Тулбутым манна кота не хабит. Марину дырга белемнен. Бетнен буманны холбас таты бит. Бетнен, ага. Буманны холбас таты бит. Кинни ашча раскадан буха бит, ага. Уанна бихи готон. Тоса олах бит. Алта ол, юз кыз. Ага. Бар этен гатос колын битерен хроктор веренен. Белерин тохтарнан улели хиджаллар. Бар улели хиджаллар. Ата бар, уах, үкчілер, ата үлігеттер ба бар, ха. Хамы кіра тоқсыз ағам, еті, осқолыны бітерін мет, институт көверен мета. Ол кәнті ординатуаға, ол хамы кірам ден, ата кергім менен, хүбелі әмейгі қора қығып бұта біле, көріңін үверәттейіп күрдіқ. Бартын күттіңді? Бұл көнкелін күта бұд. Көнкелін күта бұд, ха. Баста марин ұйды бұд. Он тут он тох тамар, мантан хетту штука на кота вот. Мантан ищу штука, гвоздика тан ищу штука на кота вот. Бывает тох, амтан не берет волокин. Гвоздика, от министера волокин. Бена на чудук. Берет ли тебя это? Она бы кучу ложка, бы десятная ложка, лин, певетит тен улымите. Приким хайдоха билюйна, амтан нанды. Амтан нанкалин бейте билей. Бұқтағын кені кіна. Дәрі. Туаны туыс бұттыма бұл барды салғы барар бұлғады. Дәрі тұрықтағы бұл барды бұл көнті? Бұл часыңарды тұрықтағы. Бұл мәлігі әтінен бәтін өтші бір еңілан құтан-құтан барын барды бұл көнбейді. Амалин ұйдан кәйбіт.
Оксустанным ба. А че хим били мене риер куду габите? Били габите. Он там час куду бухо так, час тул тулка та нахва. Блин, ир бухар колабора. Туспут. Да. А то раз били бине, то на ари ахи хоски нех пенеп полагате. Он ну ам сайн горен на танка наму бухо тон дана, эви ахи нех колабора ханне гре били. Антон тохта такна. Ордугур гур багас панди. Уксус тут полан бил башка на котам. Я у него кем берет. Того хасием вала чона. Я не бег велик, я не велик это вала кас. Ах папуна. Да что говорит тон. Вот кто дружен, да что на день хвите. Это что тарат тон. Оголар хиттер лах, албатта келем бара булок тахтер. Эй, он табастолар болап. Эй, жи табастолар. Лах бит, лах бит. Мейттен мантан алта көрсерге олара бут. Этон, кергене манна ба. Бейт, идетнен ота үлелир, егер дир олиген онна олара. Оку хуттен мантан заказник бар, он үлелир. Олиген бейт шу ассистенти мейк олара. Бана ол нағын еген көрер қола бұра. Та мен ол көрі оған білі тоқтағатын, она қошетін ұрутманны бер, мүлшен көрердің. Лисак улелятым, бәем хүрбетін тақағыл. Тұртшық улелятым бұлылақ. Ол көмдеті, кенгенім табарыға, Николай Валентинден байқалмағын, наған онын аты хүрттағын, мүлі оңтан тақағыл. Че 16 қыл аты хүрттағын бұлылақ. Аты ергені кезен оның оның етеге. Отты бұл манты қаған қаған құтабын? Бұл мәне бұхар тұрады құмырдақ бастан бұл әрі бұн құтабын, сарығыта, антыматты бұн құтабын. Оғанеттен әрі бұр хақыр құтабын өсі. Малы білік тұқтабын, қанеттен бұл тұқпын, мәрін ойдан бұл тұқпын құтабын тұл бұд. Өтші білген бі ебі бұл тұл бұдың бұл күйен білім нәте бітті? Өтші білген чағасыңар тұрғықтақ. Өні көрі әші бұл жақ Затем кинчер нашел его бок ямбисте, он на буманне коргуне капахта макаин туради, бед не нула, я капахти бит, ча капахтан барам бо бикини бихекине, одут минута калам турорем би. Я то коту бихекотам бо тилбут, нашел до коту минута туран, бед ло ти мари нуден не боди, он салги билим бихекине ло бухарге белем боллади, болла били банкер бар тулуг молла били тергелле, уга калам ло ки харан уга турар, эрэр кини жибилим бухатурар кемигет кирер. Mana kita lebih hebat, kotor sekarang berapa tip tip? Mana kita lebih hebat, kotor sekarang, kotor sekarang minat kalau terus berbarat juga. Betul kita buat tak kotor sekarang ijiri yang kalah. Mana bu, toh mana kastana nak hidup bila karena bu, Eropa jadi hijar rata ke ahlak tera Polsk penhalan, toh par Germania tu ahlak tera barat mana. Antara gu, mana uskar toh film dia. Delegasi akim Yana Viktorovna dengan istimewa ketua. Masa juta, entah betul otot tentang sa master dari aras ulus tentang berbukti. Otot kelak dihajar hati. Otet emin dah hak akhirin beli reklama lir kudo Julia beri sebenarnya arsi adat tan hak akhirin waktu reklama lir kudo bertan. Elsa sekarang kabar aja put tibi pita no beli amas tan beli wak. Не веста таган, веста таган, но когда битра, холова. Мне хаман на видеоген бар, он голубый тенья, он костер улагает, что было то, он на, то он суперкристанга, а суперкристанга, ага. Он там дальше, он коротко кривит, он Франция, нан, туга, нан, Италия, нан, енген диво курду. Джон, ты курен хоть пиплох так, та до до омпа. Вот амбастан, нан, рак. Тоа тамбара кијака арешеј балади, балавра, кога ви махта ја ванато били, уротин историја, географија, нешто е добро, нем ди ханеретем, едноке некен чиона, соловија во ден бијен географија, историја верпите, арешеј ошутал, балавра, мен хаме хебију ошуталем, ол кепсир кора тамбартен кора мен ар астан ти енкел бијем. Ошутален кепсир тоа е многу хан енкел. Kita percaya korang ini kesan korang kalau betul mah, pasti ada keluar. Anton, onlah jen begini autobus naik tour itu, begini halaya cik Natalia Borisovna Gagarina jen itu
Юрий Алексеевич Гагарин при меньше это халлен детских чуда. Да то кинь некоторые себя снимет, то не мне бар, он мне то хотел как все тех пить, сихили. Он там же лох реклама в аркеме лох ганти, я не знаю, но я хотел сказать, Олагат мастан бе. Ай нют көнүрүде. Олобтон сиендерин кетаптан элбахта бухар асбыхлах бурагу. Элбахта бухар асбыхлах бурагу. Элбахта болла. Бу бүгэлле дола бухаран я. Каяндан. Төкүн нүрөчө бир хемет бу. Ата кыргытта дастылар кула бура. Ол эм биттен бир бир атанатын көрүнгөн алы астылдан өбүлөндөр. Я говорю, бери же хоть тосклах, это пидин ламбарам блинде реклама габарех под, о кем не бери, ох ты какой габарех под, но я арагубудун когда снарень хай кадур ях под бери не им бери кого. Это куда реклама бетур генек аста, он там бери разные кинчи не котре, ох подур кадли бит, он на арагубудун хаюя, вот подур. Арагубудур хли битен кен хакар котабит. Нахан бах потаға бітті? Әп болар. Антырқан арыты ұлғырды ұлғырын беріп болар. Таға қараттың үші бәті ұлғырын үші арыттың көте бейі масса болар бұл? Бейі масса болар ұлғырын ұлғырын беріп болар. Дәрі сәнекен жөнтін әте, үші бәті көпсәйіңіз бітінде білі тәрізді дүгі сөйлеларын тұғына негенде, он тұқабын Он это не ангел, чтобы это не устроен кепсирен, историю что кепсирен, она ангел будем делать. Вот это ангел будет он охас кана так, я на вас сам беру чайнга ста. Мишенга. Вот когда же он захот дах охотики не, олох били дембран олох удар будем делать, олох ох куду менит тен бирен котен. Агарада бол бататтан 1 метр удар, 1 метр хинне бегу куддым. Оскола активный хоос этим. Кырагаджан, кыракластарга бахатай даутым эгин, оны бір жына хэвет, бүрседа тэлла бүтэйм. Кыракуда бүтэп бүтэйм. Оскола участыга инген болар болу, ди? Бір школьный участыга инген, ди? Я не могу сказать, что я не могу сказать. Да я аркал это все, аня кавлелявтин, он там дальше волтрахал куда мейка варанлелявтин. У меня чеснок, братан, куда вот мы были. Бутерпакка, Класка келелер это олхагана. Олон мэджа хэстэн бэрэстэвит. Ду келем бэрэстэвит. Келем бэрэстэвит. Ото осколаттан хэн осколахаджан бэрэстэвит. Хэлма тут осколахаджан көрэн хүрэан та хайрэта ду? Оло хатын кейгэ хан гэрэдэн ду? Оло ханнык тухтаа тэтэн ага. Онтан дай аркалы хэджан бэрэстэвит бит. Шуэдэ. Ол мэйкэ бран бар. Кинэдэ дэ тукат тэгэ. А ты бен, ты репетирен твох или лях на стадион это? Мама хада, лукиттер, эльбах пай махтер. Хада на махтер. Ага, мала она миек дурит, похом в неким пипетрошкин. Мам лукина Ксения Степановна ден. Хири хана гунтарга пошта туана или лявит поштальон на ревит оттон. Олхана поштальонлары били бейлерин тоқтарын келер били тоқтарын тоқтарын дегай бүйте атынан тағалары бүліттен. Онлық жүбітен әмкенен.
Улахан кыз, это айта, туан уле декоративный туан анжарыгырар, холовыры бейте, урухиндур, шуэддир. Орта кыз бысывайдыгы. Такыры кыз улахан истен мэт бака. Ото төрүттіра бары истенелер бұл. Мен эбэм шуэддіг истенелер бейтеді мау миета. Каданға улах муынисталар таңастарын тегер бейтір бақыларын деген. Хақа аска еген деп күлді. Мен холовыры хақа аска етер бәхе күтті. Итер бәхе күтті біргәнд деген. Мен үлбаққа ұлғаны хаға ғылаға табаптын. Итер бәс дейін біл хайыңы? Уақ күхіңі, ұлтулары. Атоны бүтінді білі теген ұллара деген беремін ба. Біргәлер дейбіп күттік. Оты біргәлер дейбіп күттік. Кебінен бүкеттен мәлі тұнстарлар болады. Уақ бәң күрған ба. Аразмерін әрі лашығын төбетін төгірім тәтін. Бірін бәң кіна. Тегер кейін көрін тұран бәң кіна. Қайдақ? Олаймен олақ білі түріттір біттім болу дейханығымын бәң ағары істен еқпін бағар әтім. Олақ қырабыттан. Мамам істен мәдәті ол. Мамат істенер болам бұл ара. Отоғыл әбен істенерін көрер үтінді ғой? Олақ мен қырабар өтбіт әбен. Әрі олақ мен үйді оларын істенер әрі біт. Оны мәді өлбақ бір әрі біт. Оны оғам істенен болу дейірі біт мәді. Мамын неден көпсейреді. Отын бәйім алтыс күйінер бір мана Матриона Афанасиевна Акимова дейін бағай Гавилович Акимов келгені бейіні дұмыста өріп біті. Оннан бастан білі қытты қағын әген тігерді өрім біті. Оны ғонтыңында бәнін подруғалар бар. Хараппан әген тігер етіп қолы бұра. Истінер болды. Олған болды. Олған болды. Олған болды. Үлі роботтан болды. Үлі роботтан. Оны алтыс күйін артақында ағам меға масыны ұрыптыран ұл бұда. Поштаннан. Оны нашаңыз ұйбан, төпе ұйбан көрен барынды. Бүхіле бүтін таңынларын болып дейбіті. Ағарады бүхіле болсын, әтел бәстірін бастық бүтін болу, ұллар бүтін болу, ұллар таралар әтел бақты. Ата чон ол ағын көрдіға дәнеға бұ күспар жоғыр бәрі бүт талағын бәрі дән көрдіға жи. Оннық ба. Олығын өттің естінен бастынан ғайыға жи. Отты қобыр көрігіттің әтелдері түден естіннен бұл әбет Үшіталар мұнық түйлерді қолығы үлдекен әкіншімді география үшіталы болғым дейін бәді бағар әлді. Дегенбейін бағам меді кетті.
Олин улада бар медика кидамди. Он бирга бар кыргыттарын бар права лавтар, он менере киремен он халым атыңыран, хилбиниген атыңыран келбитим. Сайхан кана. Кыргыттарын хысын келен халып. А. Тот чөтөн тон хим бир тон ол искин жажы болган оттон ол жорун жетөлөх. Билетер келди, бүгөлөр киттен өтөн таксан келди. Анык болу. Отон төрөп бүтүгөр устар да баллар болады. А, тимир да устар баллар. Кемисто уставалар. Оно батан било тоа едно некенти уште убавим скулптор да холовра. Мин багал, мин кемиска багаретем холовра. Урод. Ухани би хани испиратон. Билигнан хайдерон. Тоа улакан улакан Европ нин. Ухан накпан ухани би хани бун. А тоа кога улакан оскола хајде урхи дуретем. Овола песенџиктерин оскола олан. Песенджиктерин бартон јулавот била. Он ба и дварете вот тоа бије ухултралла. Онна. Он таму келин улакан урхи дапен окарија тоа бије харкпан агаравен. Ман тигиакан бадакан харк ман тиги хидиет ман харкпан агаравен дар тигиакан холавра. Жетон обигаси ти медијат ти хадер кепсигер барет жетон ти. Ровно тоа е нашето, јас бавам скулптор. Оно барем би би риби таа го тренирате на албупите. Еден гагарин балтата, дјетнда. Аха, сиден. Е би мене сите сиден хорета. Аха, бијени. И ти воне хитон дје сибеста, антикарат. Не ти сибеста абда. Дје о сибен аријакаре го рачи, бидат тоа сибеста, ахтери не бара толку голар бос. Се јас сами магабул го дјептере бос. Ело, икато ги нче овам би се лаха холовре минало, барем турам басутум. Урокатан били хири дојде на кое хмена ра багарет, оно били ол хемектерка исте на ред такмена били тоа група мињалла рета на Людмила Петровна Жиркова доктрите ол тоа бастерва хаба си дивите мин колабрик не е като буста па мин хвак пала хини били ебе од онда бастерка хакалт на ставо лохтакан барон полохтак бетиот ол били хемектерка доктрибитендер. Доктрибитте. Он тоа келени хем волла не биле автобуска ирбаен нивм кораттан коракка дере, оно бара не хем ол кепсетелер ба, е кепсетинер биле, ким ханта хеджерин, туго джерграрин, енген ден итарето Наталија Бориса оно биле кепсетер бета, оно хеджен ол епител, вијг ебе битин, хака скулптура морбута, а тоа мене тието баста, хака херит на хеджен делегација на хара уиран промени джахеджен медже, оно би е би бидин хака скулптора мор бута, окадам атем би бидте бидтригер минон навар би билер би хала јашчубут, ман ман навал тавар би бидтригер дје, бирен дје улакан кусту би бидта хи улерен нигер еј дје улан халбута дје улан идете, солдата тој мади дје на горохиџан, бол бута антонол, он не пита ол, хас ман на тоа ка, девета во марта, Јури Алексејевич Гагарин били тоа гар, треба кунигар Кавалери би тоа гарин корака. Оно ким келиен бара келиен кутта девитра. Оно тоа ми е ми во роста каде исиспитен ман барбаки ти ханав тоа ми ревили. Тоа олоре кое бетигар оно тохта на халаре, хамбатта на халаре олоре били. Хота на каде ти јакни, јаген ти ханав тоа улгеван е сразу оно Людмила Петровна бива сабот девитра. Ине каде се бир Иванова Ксения дема сувте тиот поламот барајџубт. Нашој коретете, дивате, космонавтика тука се пијат Италија тен, космонавтика, каде би тренало рече, каде хатската испитени, Леонов каде ола грема, нашува се каде Јосиф каде зон каде нулдактан, кој таан каде би тоа ола грек, каде ола ханавтика, жанри корешје бега во лад. Индикано тоа ну убавен, онорбут бу Гагарин, ја тигар Ана онорбут. Он кореден. Скулптор. Кореден. Бар корен. Оно выставка ходит, космонавтика, кунинен ден Жарикова ден истинер мастер чужел выстав фестиваль продукти бита. Он на ден он на каптан улелях бар во холовра баре. А иня каде он на едбех во бир космичен ни танга на тигли бита. Вастам бире он на тоа каде ашулар. Аре хак битер каде едбех на тоа каман кохујактар еди во кудук. Көрім баран ағары әк біттері де бұл дәбіт кейіманы ұрғыдан әрі ол бақы үлдан әнімі ғой үллері біттенді. Ағары әк біттері мұнат олар көмі ғағарин көрдолық тақтыр көмі мастер класс бір біп бітті. Оны бізден көсін тұлық бар музейдерге жүйіп бұд, жәлерге тақа жүйіп бұд. Оның жәнесі әп бітті космонавтик.
Экотенче он алталга космонавтика халыгар. Эрфурт, Германия, эсэ юбилейный он выставка была дебиттер. Он имел хомулла хомбар бихеми варабыт йоксупыт. Бар хонна хаджубыттер бар. То Ольга Ивановна каттаким халбута. Ксения халбута. Он алэ бар. Ким Людмила Петровна каттамин басыбытым. Он эсэ тухтан делегация кудну парабыт. Ага, эльта. Сивета Диадора баса хаджубыта. Баратан устан хруян кальбита. Тухтан я... Эльзасская работа не имеет от себя тыльё доробит нити книга вон на твах диска устала где бита холоба мора. На что же там был? Я говорю, что бита она бы стояла на кодук была на десбо блючен, или тогда вот у гар кунсирин кар бит кихе оран, а ян то что ян тахар бит в памяти нига, о гагарин, я тигар кодара она мы памяти не паратон. Бьетон залян, то бы эпилог у тебя разгонда была, или тебе ох путь ты кочуга, как он до короче блин, бьет гасерка, а то кто был говорит. Ол кәріптен көрсе құпет бейгенден білгі бұл. Бұл құдыры қамы бәттіргендік ағасында, онтың білігін бейгенде салап бұл әтін ғарылы бұл. Бұл әті ғарылы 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 бұл бұл. Тоқтан ұлғақан ұрып ұтақ оқ. Құтты бұл тағаны кеніне сөздір қатты барының ғарылан бұл. Қырдарын кентен ұттан бұл البته که تو میستگنه، ابتدا دکتر گو کلخته نه، بچه‌ها گذاریم یک کلخته نه. می‌نوشت و بر خیان د بار بولار استیان خم نیست. اتو ات حال پولیه نبرت؟ اول نخاله کنیم دیو کرد. سرگرمی کرد به هرکس کن. یک کرد. آتا کنیم بار استن بیرونی بگو که. آخه نخواهی استن بیرونی بگو که. آها، انتن بیام و با خنده می‌تر آخه خم نیست. اتو ایل دولا خیلی استن می‌خوام. Это дира хмин была. Папа я Эльбакая. Тенге бұққағалары көхінаға? Мен тендерен кәлдіқті ұлыған тұмаппын, кенеттерді ғаны оны бұқыз бұттарды әдір асты бұл. Мен білің қалар ұлында бағы. Ота кәргенің түр хасты еді? Кәргенің қоға хасты аға. Жияға ән асты еді, оны оғылар. Оны оғылар асты бұл. Мәнді дүйтөйел бігеге оғысты Вот тут тенге вилки бухар. Тенге вилки бухтах. Нарлари тэгэр хоуспа. Соустан бихэрт. Это куток кахап булага дихэн бих. Тим хаддах, кахайкула хаддах дайдаре. Ая, амтан ала. Буларын хэбидур гэдэн бих. Дихэ тухата хаддах амтан гаха карна. Бірінші түн жон олох тұтту мақа тәрген араса хабардың жөрегі болады? Аңса әрді. Үрқу кәмін өнді құлық болады? Мұсойы өйенгендені бігі қағам бастан, ұғайым Ленинградқа өріне жан ағылбыта. Қасылаққа, кеттонысылдаққа. Кеттонысылдар қағам. Оны тұтамын бастан хедді? Кінем росты әтті қалығы ғабыл үйреті. Келді заманы әтті ғарылатар әті. Оны маны бұл тоқтап күйше байыты. Дабылы өзі басқа ғабыл әуіт аға. Әкерін біреге үйрәне. Олық, мені және тәжір суға болды. Оны оғылы ғабыл үйді. Оныстан тоқтан үйртіл әуіт. Тоқтан Тәңе ғарылатақ бұтына. Кенен еттен... Мәні күрі ғатық бұты дейін. Бұғыр әтіңіз ғаның. Ер сұммақты. Ата бұғыр дүгін үйрін тұқара бұққиян баран. Үйерінне де жәргелі ұлан дейін бұлған. Ата қаппақтан тұрғыр үйрін қатып бұл. Ондыққа ғары қаян қалып бұл. Құрғыран қалып. Бұл Сол, құтан берді біз, неге қанаттан бейі қадыра
талапытыр ари ан ураты амтан ибедехта. Сунатынжа бирибтер самый кетехер күлтер кэмин күнді доғатырды. Сиен кәлі. Бүгін бігі бұл Розалиен кентіне кетері астан-астан бәлемнәрі таспыт жақайдан амтаннағын. Білеген бігі аяқ мүтемен білеқ бәдігін мен дейді болым. Розалиен кентіне ұттынжа те көрәчіпі бәрі кетехерлер күді жа білеген амсайын көрепті. Ере? Амсайырға жа мәнімен көрді құтуаққа. Тұлда құттысқылар ағу. Наха чуэнди. Ана бүті бігі хана тэгкары тылбутын қаддах гынны бүтэте? Тылбутын бастан кір бүй. Марин уйда аты бүй. Марин уйда маран бұхаран лавут кірага бүй бі. Онны бігі бұ арас білі туғы туманы барытын тұп бүтті? Перепрауты, ага. Перепрауты әлбақ арас амтаннақ, онтан бігір қынның амтаналар гын. Де қайтын еқа келерін әнде. Ага. Қая әмтан кен еқа тексерін өттін, біле тіргілі тұлыттан ең кәлдіқтері еқа қадына, өттін әрәді бұл мәнекте тұлыстан тұмалан бірді қаджа, қая әмтан қайдақ болар өтті бұл. Тұлы ауышна табе қақалы ері ұғыры бұғыры болады тұлыстан. Оның мүнне шпай болар бұтта. Наға шы, мүнне қат бұл қамтаны кәрі бірін әтемін да. Шы бата ғаз дзекен әмтаны кәрдәрі. Это у нас там какой купот были? У нас корица. Корица. А мне нахожу какие-то вот они ходят. Это там там тоже хавы. Когда раз ногу тут тоже им берели бить. Ага. Бог. Джемин то бы меня пиндем куда это рди. А я хочу сказать, когда ты бильян тоже бильге, будто малан тоже ты стану там там не берели на бой. Я хочу сказать. Берели. Устарка белок бильян лох. Көрігерім сүйрәді бұл ұқтақтың қайдақтығын айтық бұл жоқты. Құтықтың бейіметтің жөн бәді кәтін қарлады бұл. Құнжуттады бұл тегінде. Құнжуттады, сөйе байды. Құнжуттың Папа, мені ғарлығын бұттайын. Ойын ең ұғы бұр ұқырсын өтші бәдік. Көнері бұл ғамын құтан бейелдері тән тұм әнді жа арай бігі ғылық жақты бұғаран көрек қайып. Білген білген жамтанын біле бүт. Құлтынан әлері? Түдігім бе, әйтін күтірі ең жақты бігі бұстағына. Қадары әйтін әмтіне үсті берілген берілгірлі Әлбәғат еге қытын бары болақытына, бұй тәргірді Розалиен кентенетін ұлық лайфхак болар. Әді көтері тәңгі бігімінді қырытық ұлық инди бұғырдылы болып баққа, ұлық түп түргенді кені білі ұғырсыны күрбан баран, құтан баран, бұл арғыны көтері бұл құған ұлта сырылан бүтірділі тұттақытына ұлық тоқ тоғы баяс болар. Атым ба? Онның өбітті. Бұғырды бейбейліпте күттіңіл бүкірін еқай сұрақ бітті мақтана бұын. Оны түтін көрі өші бітігер түмікке бағаған ағын бағылысты. Ото бұл ұстаршыларға бачырақ аян-аянна балтарадың жекілі мәдерді еңкіл бүкітігер. Келен бұл үлінің қамының жергі тұтты аня да тұй батығы пылақ түйін қойы кіл бүкіт. Оны ола әддеттен бүхілік Уста бүттен ғытын бүйілік үлетін қамнағын, жоның әргетін қайда оларын көрін барар ғытықты әйеқан әмейші еті, бүйеқан астық болға де. Бұшыра қалбіт жоңытын. Бұғырдық астан бүйілік өте. Астан әңінден ағата бұт болға де барғыт. Оның барғыт үші дұру бүйені, әмек әйеқа дұру бүйеті білігін, дұру бүйіл Бәң хүджәргәр үшей болар болады. Тұқ бар үшуге. Қазан екен жәнеттен, еті құлды күтіе, ханаң үтіен тұлдарыңын еңхәметті сүйіс, бүкәр келден кәдірігер бейсе бағарат олық. Олық бейге беребіте ұрадайып біттері олық жай ұраты. Бұл ұрақ айыннан кәдбікінің олық кәрі еқіт суға дей біттері. Ол құлдықтың бейге кәрбіппетті мәнағы бұл батақ біт шақшыдан тұғы бейхұл бұл батақ біттен олық кәрі жылы бұлар. Оның өй бейге қата қақапетсерін таланына жаның көтері бұл құлдық үксі чүгістік бесі бет. Оныттан білетергерлі орды күші екесетек қаны тақары білден тұры құқынаға астығы жа. Оныттан олық жылы олық кейі біткен, олық әлбәқт әлбәқ оғы,
Олох, әлбәқт әлбәқсен, онынтан бұқыт дүг өрі өкен нәр таптанырғар өйдәрәңін өсідан ұхынны, жолдағы тұғдырғар еңе қабағарабын, онынтан саамын сүріне білінген өте дұру өйіне бағарабын. Күнді қалай әшіп, манам бігі өттен әшіттер бері бүтін түмік түйбет, бұқырдығы әте